Ihi, leḥbab-nneɣ ɛzizen, am akken nuɣ tanumi, aql-aɣ nuɣal-d ad neddu yid-wen di tafat n Lmasiḥ. Mazal nettkemmil di tebrat i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ i wat Kulusya. Aql-aɣ abrid-agi tura ad nɣer di tseddart tis 5 ar tis 8, dayem deg ixef wis 4. Ihi nessaram Sidi Ṛebbi aḥnin ad iheggi ulawen-nneɣ i wakken ad nsel awal-is, ad t-nefhem, ad t-nɛebber, i wakken ad aɣ-d-yawi lfayda tameqqrant. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ yenṭeq yenna, ddut s leḥdaqa. Twalaḍ? Yeɛni tikli-nwen, ayen akk ad txedmem, ddut s leḥdaqa. Ddut s leḥdaqa ɣer wacu? Yenna ɣer lǧiha n wid yellan berra. Wid yellan berra i ddewla Ṛebbi. D acu-ten wigi yellan akka berra i ddewla Ṛebbi? D igad i mazal, nessaram mazal kan ahat, igad i mazal ur d-kcimen ara s abrid n Sidi Ṛebbi yellan d Lmasiḥ. Ssaɛt-agi, wid i mazal ur d-kcimen ara, yenna atnad berra. Meɛna iweṣṣa-yaɣ nekni, yenna ddut yid-sen s leḥdaqa. Mačči s lḥerṣ, mačči s bessif, meɛna ddut s leḥdaqa i wakken ur ten-tesseḥzanem ara. Xaṭer nutni yeshel fell-asen i wakken ad ḥeznen. Déjà ddunit texdem deg-sen lecɣal imeqqranen i yezmer ad sen-d-yawi leḥzen di ddunit. Meɛna nekni s wid yessnen Baba Ṛebbi, yenna ddut yid-sen s leḥdaqa i wigi i mazal llan berra. Xaṭer wigi i mazal llan berra ur d-kcimen ara ar ddewla Ṛebbi, ddewla n Lmasiḥ. Ilaq ad neḥṣu akka belli Sidna Ɛisa yettraǧu-ten. Yettraǧu ad d-kecmen. D ayagi i s-iɛeṭṭel ur d-yuɣal ara. Ihi yenna ddut yid-sen s leḥdaqa. Wagi akken ad nefhem d acu i d leḥdaqa-agi, amek i nezmer ad tt-nesɛu, wagi nezmer ad t-nɣer di Yeɛqub ixef amezwaru taseddart 5. Di Yeɛqub ixef amezwaru taseddart 5. Wagi ad awen-t-id-ɣreɣ. Ihi ula d netta d axdim n Sidi Ṛebbi, yenṭeq merra s awal-is s lewḥi Ṛebbi. Yenna ma yiwen deg-wen txuṣṣ-it leḥdaqa, ur tt-yesɛi ara. Yezmer lḥal ahat yiwen ur tt-yesɛi ara. Yenna ihi ad tt-issuter i Sidi Ṛebbi i d-yettaken kullec s sshala mebla alummu. Ad issuter leḥdaqa-agi ɣur Sidi Ṛebbi. Yenna yettak-itt-id mebla alummu, kullec s sshala i t-id-yettak. Leḥdaqa, ad yili bnadem ma yesɛa-tt, yezmer, am akka d-nenna, ad iddu yes, ad ilḥu yes di ddunit. Meɛna ilaq ad yili liman-is iṣeḥḥa di Sidna Ɛisa, d wamek i yezmer ad yessuter leḥdaqa-agi ɣur Baba Ṛebbi, ad s-tt-id-yefk. Amceggeɛ n Lmasiḥ mazal ikemmel yenna, ihi ilaq awal-nwen ad yili d awal ḥlawen. Twalaḍ? Dagi i tebda leḥdaqa. Awal-nwen ad yili d awal ḥlawen. Ihi yella nnfeɛ. Yenna issinet amek ara tǧawbem kul yiwen s lǧawab lɛali. Ad d-asen lɣaci ɣur-wen, kunwi yessnen Sidi Ṛebbi, kunwi yellan d imasiḥiyen, iteddun di lateṛ n Lmasiḥ, ihi ad d-asen ɣur-wen lɣaci. Ad ken-steqsin, llan wid ad ken-isteqsin i wakken ad ken-jerrben, neɣ ad stehzin yis-wen, llan wid ahat s nniya-nsen d ṣṣeḥ, bɣan ad ẓren tidet amek tella. Meɛna akken yebɣu yili lḥal, acu yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, acu yenna? Yenna awal-nwen ad yili d aḥlawan, ḥlaw. D awal ḥlawen i yella nnfeɛ, yeɛni ara d-yeglun s lfayda d lxir. Ilaq awal-nwen ad yili ad d-yawi nnfeɛ, mačči d aḍeqqer ara iḍeqqer bnadem ad iruḥ ad igrireb. Meɛna d ayen ad d-ijebden bnadem ɣer ubrid n Sidi Ṛebbi. Ma ad d-yaf ɣur-wen déjà, ad d-yaf ɣur-wen awal ḥlawen, awal ḥlawen d ayen as-iɛeǧben, ad awen-yessemḥess. D tagi merra i d leqraya i yebɣa ad d-yefk umceggeɛ n Lmasiḥ. Yenna lǧawab-nwen, wagi tura d ayen yuɛren daɣen. Yenna lǧawab-nwen ad yili d lǧawab, amek yenna? Ad yili d lǧawab i kul yiwen. Ad as-d-rren lǧawab, ad as-d-fken lǧawab lɛali. Dagi tura bac ad d-tefkem lǧawab lɛali i kul asteqsi ara wen-d-yini yiwen, dagi i teḥwaǧem akken ilaq lḥal leḥdaqa-agi ɣur Baba Ṛebbi ad as-tessutrem. Wagi nezmer ad nẓer fell-as lmeɛna-ines tameqqrant, axaṭer awal, ma yella ur yelli ara d awal ḥlawen, yezmer ad d-yawi lexṣara. Axaṭer awal, leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal-agi n yiles, deg-s lqewwa tameqqrant, lqewwa iǧehden, d ayen izaden. Deg-s lqewwa tameqqrant, ama ad d-yawi ayen yelhan, deg-s lqewwa tameqqrant, ama ad d-yawi ayen ixeṣren. Ama ad yili d ayen lɛali, ama ad yili d ayen ixeṣren. Wagi d iles n bnadem, d awal. Deg-s lqewwa tameqqrant. Akken ad nẓer tidet-agi, ad nelli taktabt di Yeɛqub ixef 3. Yeɛqub ixef 3 di tseddart tis 5. I yura wakka. Ihi yura wakka, am akken, yenna iles d amecṭuḥ, iles n bnadem, yenna iles d yiwen n lmefṣel i yesɛa bnadem d amecṭuḥ kamel, iles, iles-ik. Yenna d amecṭuḥ gar lemfaṣel. Yenna meɛna lecɣal-is acḥal i meqqrit. Ah, lecɣal-is meqqrit aṭas, iles, iles n bnadem. Yenna am tmes, yenna am akken d times. Neɣ taftilt tamecṭuḥt. Ad nendem taftilt akka tamecṭuḥt. Yenna taftilt tamecṭuḥt, times akka tamecṭuḥt, meɛna tezmer ad tesserɣ lɣaba kamel. Lɣaba kamel n acḥal n kilomètre carré tezmer ad tesserɣ, ad tesserɣ. Mi hwa d taxellalt n zzalamiṭ. Akken iles n bnadem i yezmer ad yexdem lecɣal yuɛren. I yezmer ad yexdem ama d lexṣara tameqqrant, ama ad yexdem aseggem, ad yexdem ad iseggem, ad iseggem lḥala daɣen, s yiwet n lḥala tameqqrant. D ayen ara s-iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Ihi iles n bnadem, bnadem ad iɛass iman-is ɣef yiles-is. Axaṭer deg-s lqewwa tameqqrant. Am akken yenna Lmasiḥ deg wawal-is, yeɛni win yebɣan ad yetbeɛ, am akken yenna Lmasiḥ deg wawal-is, yenna win yebɣan ad yetbeɛ, yeɛni ad yeddu d Lmasiḥ, ad yeḥfeḍ leḥdaqa, ad yeḥfeḍ tamusni yelhan, ad yeḥfeḍ awal lɛali. Ad yeḥfeḍ daɣen lǧawab lɛali ara yerr i kul win ara t-yesteqsin. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma ad d-asen lɛibad ad ken-steqsin ɣef kul ḥaǧa. Taktabt iqedsen ma yella teɣram-tt, awal n Lmasiḥ ma yella tessnem-t, twalaḍ, ma yella tetebɛem-t, tetebɛem Lmasiḥ. Ulac lǧawab iwumi ur tesɛum ara lǧawab, yeɛni d lǧawab yettqenniɛen, d lǧawab ḥlawen, d lǧawab yessefraḥen bnadem. Acu yenna Lmasiḥ? Ur yesɛi ara bnadem bac ad yetbeɛ kan akka Lmasiḥ s uqerruy-is, ma yella ur yeɣri ara awal-is. Atan d acu i yenna. Yenna win yebɣan ad yeddu yid-i ad yetbeɛ, ad iberka axemmem, ad iberka axemmem ɣef acu? Ad iberka axemmem ɣef yiman-is. I yi-d-yetbeɛ. Am akken yeqqar Lmasiḥ dayem deg wawal-is, yenna win irefden lemɛawna ad ikrez, isikid ɣer deffir, yenna wagi ur yeṣliḥ ara i ddewla n Ṛebbi. Twalaḍ? Win iɛnun ad itbeɛ Lmasiḥ, ad yili yettxemmim ɣef yiman-is, iḥemmel iman-is, mazal iḥemmel iman-is, wagi ur yezmir ad itbeɛ Lmasiḥ, d lmuḥal. Ur yezmir ara ad ifhem awal-is. Ur yezmir ara ad ifhem leslal-agi yellan di lǧawab yeṭṭalab Sidi Ṛebbi ad ten-issin amek ara nerr lǧawab i kul yiwen. Lmasiḥ yenna win yebɣan ad yi-d-yetbeɛ, ad yissin akk lecɣal-agi lɛali, ad yissin lǧawab yessefraḥen, ad yissin lǧawab yettqenniɛen, yenna bnadem-agi mi ara yi-d-yetbeɛ, ad iberka axemmem ɣef yiman-is. I d-yetbeɛ. Dagi tura aṭas ara yinin, amek akka? Ur ttxemmimeɣ ara i yiman-iw, ihi anwa ixemmen fell-i? Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ma tettxemmimeḍ ara ɣef yiman-ik, tetbeɛeḍ-t, d netta ara ixemmen fell-ak. Ad k-ikkes akk aɣbel. Kečč awal kan tebɛ-it, sel-as i wawal-is. Netta ara ixemmen fell-ak, mačči d kečč. Am win akkenni, ma yella bnadem yettxemmim ɣef yiman-is, am win akkenni ara iɛerḍen ad yelḥu deg ubrid n Lmasiḥ, abrid n ddewla n Ṛebbi, meɛna yesɛa aḍar di ddunit, aḍar di ddewla n Ṛebbi. Wagi ur yezmir ad yetbeɛ Lmasiḥ. Axaṭer ifreq, ifreq cceml-is, ifreq ṛṛay-is. Yebɣa ad yetbeɛ abrid n ddunit, ad yernu ad yetbeɛ abrid n ddula n Ṛebbi, mačči kif kif. Yiwen yettawi ɣer ccreq, wa yettawi ɣer lɣerb, amek tebɣiḍ ad ten-yetbeɛ bnadem i sin? Ama ad yetbeɛ wa, ama ad yetbeɛ wa. Ulac i sin. D lmuḥal. D annect-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ihi yella leɣrur i waṭas, i waṭas, i waṭas n yemdanen. Igad ur nettarra ara lwelha-nsen ɣer wacu i xeddmen, lakked ubrid amek i t-tebɛen, amek i tebɛen Lmasiḥ. Ass-agi, igad ittabaɛen Lmasiḥ mxalaf lefhama-nsen. Twalaḍ? Llan igad ittabaɛen Lmasiḥ i wakken ad d-awin lfayda, meḥsub ad sxedmen Lmasiḥ am yiwen n lḥerǧ i lfayda-nsen. Akken i sen-d-yefka ayen i bɣan, akken i ten-yesseḥlu ma helken. Ala, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna, win yebɣan ad yeddu yid-i, ad yi-d-yetbeɛ. Ad iberka axemmem ɣef yiman-is. Yenna maḍi ad iberka axemmem ɣef yiman-is, ad yerfed amidag-is ɣef tuyat-is, i yi-d-yetbeɛ. Akken bnadem ad yesɛu awal yesɛan leḥdaqa. Leḥdaqa win ur s-nesɛi ara yezmer ad yessexṣer iman-is. Axaṭer ur yeẓri acu ixeddem. Ad yessexṣer iman-is. Ad yessexṣer axxam-is. Ad yessexṣer arraw-is. Axaṭer ur yezmir ara ad ten-iṛebbi s leḥdaqa. Leḥdaqa i d-yettak Sidi Ṛebbi. Ur yezmir ara. Ad yessexreb kulci. Imir ad yettlumu, ad yeqqar, "Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, d acu i nexdem?" Ala, Ṛebbi ur k-yenni ara xdem, ur xeddem. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna, "Tbeɛ-iyi-d, berka axemmem ɣef yiman-ik. Berka." Axaṭer d netta ara ixedmen kullec deg umkan-ik. Yeɛni d netta ara k-isellken, keččini ad tiliḍ di ṭṭaɛa. Ad tiliḍ di ṭṭaɛa, tabaɛ-it. Tabaɛ-it, tettekleḍ fell-as. Lḥaǧa ɣef ur tettkileḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tt-tissineḍ. Ass-agi, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yella gar leɛbad, yella deg yiles n leɛbad, heddren yes, deg mi ad kkren, meɛna ma yella ur t-ssinen ara, ur zmiren ara ad fken laman deg-s. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yebɣa tamusni ad t-nissin. Meɛna s wacu? Ilaq ad nessuter leḥdaqa-agi ad aɣ-d-tas ɣur Sidi Ṛebbi. Acuɣer ass-agi ad tafeḍ lɛibad, ma ad nini baba Ṛebbi, ur fhimen d acu-t, axaṭer ur t-ssinen ara. Imi ur tessinen ara, ur zmiren ad amnen. Ur tezmireḍ ara ad tamneḍ s lɛebd ur tessineḍ ara. Ilaq alamma tessneḍ-t. D wamek ara tamneḍ yes-s, ad k-yessiweḍ ɣer lxir i ak-ihegga di wagi di lecɣal n Sidi Ṛebbi, amek i llan. Amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel deg wawal-is, yenna, ihi, aql-i ad ten-id-ceggɛeɣ. Anwi ad d-iceggeɛ? Ad awen-d-awin lexbar amek i lliɣ. Wigi d ixeddimen n Sidi Ṛebbi yellan xeddmen yid-s, cerken lxedma nutni d umceggeɛ n Lmasiḥ, am akken daɣen ttekkin, cerken di lxedma n Sidna Ɛisa. Xeddmen ɣef Sidna Ɛisa. Xeddmen deg ubrid-is. Inna aql-i ad ten-id-ceggɛeɣ ɣur-wen, ixeddimen-agi n Sidi Ṛebbi, inna ad awen-d-awin lexbar-iw amek lliɣ, amek yella umceggeɛ n Lmasiḥ. Amceggeɛ n Lmasiḥ amek yella? Imi ur d-yusi ara ɣer watmaten-agi yellan di tmezgida n At Kulus, mačči d les vacances iɣer iruḥ, mačči d aḥewwes anda iruḥ ad iḥewwes, meɛna iceggeɛ-d ɣer tmezgida n At Kulus, wid ad d-yawin lexbar n umceggeɛ n Lmasiḥ, inna awen-awin lexbar-iw amek i lliɣ. Anda i yella? Illa di lḥebs. Anɛam, illa di lḥebs. Yettwaṭṭef ɣer lḥebs, yella di lḥebs, sina i s-mazal, sina i mazal, yettkemmil, yettaru-d tibratin-agi n lewḥi n Sidi Ṛebbi. Deg-sent tagi i nsell ass-agi. Illa di lḥebs, mačči d lemḍerra i yexdem. Ur yukir, ur yexdiɛ. Illa di lḥebs axaṭer ixeddem lxir. Illa di lḥebs axaṭer, ṭṭfen-t lḥebs axaṭer ittbeccir awal n tidet, awal n Ssid n lxelq n ddunit. Ittbeccir awal n win akken ifkan tudert-is akken ad d-ifdu lxelq n ddunit. Ɣef wakka i t-ṭṭfen ɣer lḥebs umceggeɛ n Lmasiḥ. Inna ad awen-awin lexbar amek lliɣ. Mi d-usan, acu n lexbar i d-wwin? Wwin-d lexbar amceggeɛ n Lmasiḥ yella di lḥebs, yettwaṭṭef. Wwin-d lexbar amceggeɛ n Lmasiḥ mazal yesɛa lkuraǧ d ameqqran. Mazal yettkemmil lxedma n Sidi Ṛebbi s daxel n lḥebs. Voilà. Ansi s-d-tekka tezmert-agi? Tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen yettak Lmasiḥ Sidna Ɛisa i yexdimen-is. Ṛṛuḥ Iqedsen Sidi Ṛebbi, ma yekcem uxdim-is ɣer lḥebs, yekcem yid-s ula d netta. Dinna i d-iketteb tibratin-agi, ay nesɛa akka gar ifassen-nneɣ. Ini-as, awit ad awen-d-yawi lexbar amek i lliɣ. Yella di sslasel di ifassen d iḍarren. Meɛna yefṛeḥ, yefṛeḥ s wakka. Yefṛeḥ s leɛtab-agi i yenɛettab. Acuɣer i yefṛeḥ? Yella wi iferḥen s leɛtab ma yenɛettab? Meɛna netta yefṛeḥ, amceggeɛ Lmasiḥ yefṛeḥ. Acuɣer? Axaṭer yefṛeḥ imi awal i yettbecciṛ yeḍra. Imi awal i d-yenna Lmasiḥ yeḍra, walan-t medden yeḍra. Ur d-yenni ara ɛni Lmasiḥ atan ad ken-awin ɣer leḥbas? Ah. Ad ken-awin ɣer uxxam n ccṛeɛ? Yenna-t-id i yixeddimen-is. Amceggeɛ n Lmasiḥ iɛac ayen akka i d-yenna. S wakka yefṛeḥ, axaṭer yettbeccir lecɣal-agi i lɣaci. Lɣaci walan yeḍra wayen i as-iheddeṛ umceggeɛ n Lmasiḥ. S wakka, aṭas i yumnen. Ḥemden Sidi Ṛebbi ɣef yixeddimen-is, amek i sɛan ṣṣber akked tezmert i sen-ittunefken. Kenwi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ur ttaggadet ara. Ma tkecmem ɣer lḥebs, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yella yid-wen. Iskellef yis-wen. D netta i iskellfen yis-wen, ur ttaggadet acemma. D netta ad d-ilhin yid-wen. Ma yella anda tebɣum tilim, ad yili yid-wen s Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi. Lexbar i d-yusan, i d-wwin s umceggeɛ n Lmasiḥ, d ayen yesferḥen aṭas lɛibad i d-islan, nnan, awal yettbeccir umceggeɛ n Lmasiḥ, iḍra yakan deg-s netta. Lmasiḥ Sidna Ɛisa i s-ifkan tazmert, yezmer ad ɣ-tt-id-ifk ula d nekkni tazmert-agi. D ṣṣeḥ, yettak tazmert-agi n Sidna Ɛisa. Acḥal? Ma nwali, amceggeɛ Buṭrus, ula d netta yettwaṭṭef ɣer lḥebs. Meɛna dinna yehder ula i yimeḥbas, xas akken ar tama-s. Meɛna lmalik n Sidi Ṛebbi yers-d, yegzem-as sslasel, yeffeɣ-d. Ayen iḍerrun yid-neɣ, leḥbab-nneɣ ɛzizen, nekkni s yixeddimen n Sidna Ɛisa, nekkni yumnen yes, ayen yeḍran yid-neɣ iɛemmed, yessewjed yakan leslak ad d-yas. Mazal nkemmel di lameṛ-agi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ihi di sya ar yimir, ad awen-iniɣ qqimet di talwit n Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Amin.